Eeloleval ööl on olulise sajuta ilm. Puhub lõunakaare tuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -11 kuni -15 kraadi. Homme päeval pilvisus tiheneb, on oodata lund ja tuiskub. Puhub kagutuul puhanguti 15-18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -10 kuni -13 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Puhub kagutuul 5-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -4 kuni -9 kraadi. Neljapäeva päeval pilves selgimistega ilm. Lumesadu läheb üle lörtsiks ja vihmaks, esineb jäidet. Tuul pöördub lõunasse ja edelasse ning puhub 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +4 kraadi. Ööl vastu reedet on pilves selgimistega ilm, kohati sajab lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur -2 kuni +2 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm, pärast lõunal hakkab sadama lörtsi ja vihma. On jäite oht. Puhub lõunakaare tuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-+3 kraadi.